Dadda oyo ne yapanga omulenzi oyo yamundeetera waka bankozesa n'afuna enda n'azaala eyo omwana asooka. Dada ne yapanga omulenzi bamuwa mu wakasente? Tiddi. Okuvula ddiiro? Tiddi. Yatandikirizanga mpola okunywa omwenge, anwa sigala, eriyo bino ebindi byebata mu kanwa ebyo byebagaya tiddi babyeta batya. Bena byona nga agaita galala. Kati nga buli lwaira kaka afuuka kindi. Agema yakuba nti mupiira yasamba yamena yakola ki. So embeera yanzitowerera. So watuuka ebyobufumbo byalema? Ebyatuuka n'awanika nga mpulira binsuuseeko nakoba kangezeeku mboneku ni bano babajja eno okuluya ze nanje njiyeeku mbone najaayo oku n'abaayo oku era wona wajaawa Saudi. N'abaayo nakolayo emyaka 2 n'emyezi 5 neira najja otuuka kye nali ndowooza tineekyaliwo. Najja okwira nga wakakyerere wazira kiriwo. Nabaku n'obusente buno bwetweterekera obwo neira nabo akoba kankole ki ntandikewo ku akantu ak'okukola n'ataawo ku akaduuka kona naako ke baidye bakola ki bayiba batwala buli kimu. Sharon bamwibye baibye ewaka bayiba sente n'isimu baali ibiri abaira akozesa so azaisimu ayo bw'obayenda okuyambako ku Sharon osobola okutuukira ku namba eno 0755 42 87 49. Bakagwandi naisanu YY Media moyo kunuma abantu abaiganga abantu abebusoga abantu ba Uganda mwena ababona YY Media mwide mweyunge kumuwereza waimwe Yolisigire Yazid ngaja guze emyaka 15 gyamaze mukisaawe ekyamawulire emyaka 15 gyamaze ngayamba abanaku okujja guza kuno kuli kujja kuba ku Soview Hotel mu kibuga ekiganga ngena kweda omwezi 14 ogw'omwenda era nga abembi bangi bamuwerekayireku. Ekivulu kino tekyakusasulira ku mulyango wabula olina kugula bugule tiketi walirira olunaku mulindwa. Tiketi esookerwaku ya mitwalo 3, VIP mitwalo 20 ate tebo 1 million. Ukira Yolisigire Yazid ogule tiketi yo ngena kudikali ku namba ya Airtel 0706 890 354 oba eya MTN 0775 ataona mukaga ana nga doadona dirumaina ga Yolisigire Yazid basabo ne banyabo tubasaba mwide muwagire omwana we Yolisigire Yazid kibanga kirungi okusima omuntu ng'akali mulamu. YY Media yaida kulema kyamaani kyokola okuba nga oli kwa YY Media kituyizaamu amaani. Yasaba yakaba kali kusubscribinga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Nze Yazid Yolisigira era owaifa busira mubikado buli wombona na microphone nga nkyaziza abantu nga bano otegera nga liyo kyembaleteire wabula ku mulundi guno emboozi tinungi. Mwayinaze wangu ono Sharon kwagala nkyalireko wabula nga galira gakomba. Sharon bamuzalamu abaana guti alina baana nga bana abasaada 2 wabula nga abasaada bamulekawo. Sharon embeera yamuwalirizaako yajja ku munsi ya Saudi kuliya okuba ekyeyo alabirira abaana be yena yebeesewo ng'omukyala wabula n'abantu abaali waka byawanga akasente baakalya bamulimbanga bulimbe. Sharon yajja okutuuka eno mu Uganda nga kyeyali asuubira oba oliawo mu sente tene kye baakola bintu bingi ino wabula nga ekiriwo mu byona byona kiri ndi Sharon embeera muyinza embeera mbi aide gano tuwayeekuuku atukobere ku mbeera ye tomana oba oliawo bisobola okugamako ku wamufunira ku mmere wamufunira ku kawunga wamufunira ku ki n'obuyambi bwona wabula nga tukali kweyongera nino bakobera nti ekivulu kyange nga njaguza emyaka 15 gyemaze mawulire enteeka donna naddewaire era tuli ku Soview Hotel mu kibuga eky'Iganga olw'omukaaga olw'oli kwida
ebula yona kunga 7 1 week remaining bila byabiwaire ekida kide omutonzi yasalawo abatuwagire kuku nga bagula ku tickets bambi okuva ku nsedo okulya bambi mwebale buyambi bamami bange mumpagire ino n'abayiganga ebusoga eno yemba wabula nga abasinzire kumpagiraku naba abantu abagobera YY Media bambi baguza amatiketi aye nga tebali kujja kwida nakubaawo akaire kakaliwo iwe obeera okali kumpagira kuku osobola okubeera wagula tiketi osobola ogula watuweeza kasente tiketi etwida kudigabira abantu abaida okwida babeewo bambi mu kivulu so bambi ne wiiki esigereyo ndala osobola okugula tiketi wawagirako ku yosigere yazidi wayagirako ku YY Media omwana owebusede mu bikaado enteekateeka diwaire Sharon okobaki bazirasobo onkubira ina amasimu ng'okuba oti oyenda nfe bufe mala otegere ng'ebizibu bingi buzibu ki ebyo baire bininziza amaani nga ndikwenda okwiddayo oli onambeku ebizibu byolina bwe by'abaana baninze ebizibu byolina bwe by'abaana bakusinziza amaani bali kunsinza amaani abaana bakutyamya kuyiga isu so twenda otukobere kuku tukobere n'abaana bana abaana omwana omulala baba wundi abaana basatu ziti baba wewe yena wundi so tukobere otya watandika ali ebyokuzaala bino omwana ola asooka nali waka nga nsoma nali wa dada step dada omusaada neyaliwo nga ni dada azaala mama nga omukazi tinazaala mama dada oyo neyapanga omulenzi oyo yamundeetera waka bankozesa nafuna enda nazaala eyo omwana asooka dada neyapanga omulenzi bamuwamu wakasente tidi okutula diiro tidi ati awo namuzaala ati wenamala omuzaala embeera yona yaninza nabaawo n'oyo omwana naira waka aye nga ni waka wona embeera tinungi wali osoma kyakumeka ebiseera ebyo nali mu kyamusanvu so tiwamaliikiriza mbe ki ekyakutoola owaimwe okujja okuba ni daadaawo ekyantole waife nali njireyo okuwa dada kubona ku dada omusaada ati olwatuukayo dada yakuba ati muleke mukazi wange asomere nga waneeno awo nasigala yeye wa dada nabaayo deni embeera eyo yatuukawo etyo dada yakupangira yakutula diiro so byaja bitya obufumbo lwaki bwalimu obwo oyo yenda kulozaako bulozi enda yagemerayo oba wajaga amufumbirwaku byalema bulemu betyajayooko jasi yaida kulozaako enda yagemerayo kyonka aye nga tyafumbayoko tibyamuwomera tidi ebyenaku biseke basharode wamala okusalamu omwana wasigala wadaada oba wavaayo naliyoko emyezi 5 diti naavaayo neira ewaka ewa baba nabaawo okuwona embeera nga teri kutambula ng'ezitoiwe nga tiri baba azira buyambi mama azira buyambi tisobola kulabirira mwana kati wabaawo baba owundi eyaliwo ng'ali mu tawuni yankoba ati anfunire omuntu nje nkoleki mukolerenga waka okay nga tukali kujetwe tukobereko wewaira n'omwana ngo okuva dada wonoira waka abazere bano wakati beekanga omuntu wajja okusoma kali okwiranga oli n'omwana beekanga kubanga ni mukuzaala wenalienda baiddayo oku bayenda ogema oyo omulenzi naye byaloba mulenzi yalumukawo bakireka omulenzi yali akola kyoyo wazira yena yali asoma so waize waka ewaka embeera eri etya obwaimu bwaba muzeeyi embeera yali etya anti wona embeera era yali tinungi nga mbeera yawukera kulima muzeeyi yena era nga mulimi bintu byakera kulima olwisi akasabuni wazira mwina kulindira sizoni wenatuukamu emmale mufune ki akasabuni embeera yaninza banfunira omuntu najja okutandika okolera omuntu waka naleka waneeno omwana namuleka waka okujja otandika okolanga wa mwaka mulala awo najja natandika okolera omuntu waka ngaokola mirimu kiwaka nali nkola kulongoosa kufumba kusimula kulabirira omwana waka kuba waliwo abaana babiri ngaofuna akasente nali nfuna naye mubiseera ebyo nze wenatandikira okolanga bagaba akasente katono bali bagaba emitwalo 3 buli mwezi buli lunaku 10
nga denfuna ng'emmere yiyo oba ng'emmere yayiwe nga yayiwe nga bansuza. so ewakolera ibanga ki Nakolayo waliyo emyaka ddali ng'ena naavaayo. ki ekyakutolayo Navaayo waliwo omulenzi ow'ewaka mulamu woyo omukyala yali ayenze kuneegwaniza nze nakola ki naaloba embeera yatabuka naavaawo naira waka. oyina yakwegomba yakola nga okunamu oli kusiimula yeegomba ayidi omukazi wawe ali kusiimula ati weegomba eno tebo tewali kiwala nga oviire mu kyalo oba niwe oweeteganga mbe kuba wetwali tutuvaala edongoyo omukyala nga taikiriza kuvaala ngoye nempi ngaovaala ngoye empanvu. so buti awo okujja okukola oba ba house girl iwajja wali wa myaka ng'emeka iwajja okola eyo ndowooza nali mu myaka nga 19 kwabiri awo najja natandika okola. so waavaayo naavaayo naira ku waka. omwana owawaka yali agemye kuba oyo waloba be naloba yagemako awo naavaayo naira waka naavaaku waka wona era nga ndibona embeera sitiro era nga neeyo kabiri banfunira awandi najja nakola ayi natukayo n'omukazi ng'empisadde tinungi awo nakoowa eyo wajja kukola ki yona era mirimu ddawaka wajja bya kusiimuula kwoza eyo ng'agaba imeka omwezi yena nga 3 edda uganda yena naavaayo kwayinga omukazi azira mpisa ng'avuma akuba naavaayo naira waka. We naira waka olwo omukyala gye nasookera yankubira eisimu yakubira muzeeyi Yakobo oyo waavaako aliyo waka mami wange ali ku mwenda. Kabiri naavaayo waka naira wa mami woyo omukyala gye nasookera okola naavaayo oku nakola wetwasinkanira nono baba ono aba n'abaana 3. yena yakwagana eyo ng'okola mirimu egyo omusadde yali akola ki muzimbi. ono mubanagana muti oba akubona atya anti ye yali yapangisa kunjira we nabitanga nga ndijja okola nga nvoowola mukaire nakolanga waka yalina akaduuka we yantanga nja nkola waka najja ne kaduuka n'atunda. wajja okubona nga alikola byegali tomusuubira nabona nga akola ebitali tinibyo nga byeyakusuubizanga nga tibyalikola. yali akusuubiza ki kiyasinzirako nayininkiza omutima gwe n'akugonza ebigambo biba bingi naye mubaamu ebigambo wena byokoba oti kino ekigambo kisobola okumubeezaawo Yakobo ayenda tube tonatona paka eri tunakaire katukola amaka tuzaala abaana baife tubeewo. So ebigambo biba bingi omuntu byakusuubiza olondamu ekigambo kirala wakoba oti kantambulire ku ekyo wabonanga n'omutuufu nabonanga mutuufu ku bigambo bye byali ayogera. ati wambuuza ku kutya guno omulimu gwokola ogw'okuzimba guno atuweesawo gutya namubuuzaaku Yakobo ekiseera kidde atuuka abiveemu. so oyo wakugonza mwajo wuwe najja twatandika oba twena twabaawo nazaala omwana asooka Katonda yamutwala then nazaala owokubiri n'owundi twabaawo yatandikirizanga mpola okuna omwenge anwa sigala eriyo bino ebindi byebata mu kanwa ebyo byebagaya tiddi babyeta batya byona nga agaita galala kati nga buli lwaira kaka afuuka kindi agema yakuba nti mupiira yasamba yamena yakola ki so embeera yanzitowereraku nakola ki naavaayo. Charlotte yalinga ye yali akutambulira kuku tidi mami yazidi tidi okujja w'omusaada ono abazaire bo wabakobera basiima okujja oyo omusaadda yajja newaka
yakyala kukubambaga yakyala bukyale ojja kumubonako kutegeera muntu alijja okuuma omwana yayidda waka yaleetako okuwaka yaleetako kwabazaire ebintu yaleetako ebitontono ti bingi so obona nga atandise ino okuna omwenge okukuba twajja kukuma bazaire be nobakobera abazaala omusaada eyo mubazaire nali tyajayo lwaki baba naaliwo mama yavaawo tinga obona bona bali tibiri awo bito tibitegerekeka eyo tyajayo so nga ezawolumukiraku oba walumukiraku okuwa okulwana okubona nga oyenda okwizaawo amaka ago n'obufumbo bwo nagezaako nalumukiraku kuba navaako nti bagondola ensonga ed'amaka najjayo oku aye bona era nga bakola bati byalema nabivaako nabona nga ndi kumenekera bwerere nawanika emikono nabivaako nako bakandekere katonda nabaakole so ono akulimu n'abaana babiri abaana bali 3 so ngaotwere kunoola eyafa wali omuzaalira abaana bawona abaliwo bali 3 ole yaliwo yali wakuna abaliwo baliwo 3 ate ole yawafuna nga ali mu isomero wawono bana abaana bameka naaba 4 kuba ole yafa titumubala kola kwa isimu elimana so okuba yali atandise okukubanga lunaku kimulungi kigulya kukuba nowira nga akukube yakukosa gakyali tikyebereka mulundi mingi de yankuba kuba eri olwo yankuba lino eriiso nalitidde nga lijja kwiramu obona lyazimba lyaweramu lyonna nga lyazimba olundi yakuba guno mukono kolo yakulangaki nga gayira nga atamire ezira nsonga ntuufu yatandikira ku yakoba nti yino wabula atuuka yakoba ati ova mu bwenzi aye nga akwagaine mu buliri awo ngayira saawa 10 nga buli kukya saawa 7 8 ogwobwire awo weira gatandikira ku nsonga eziramu yakoba baire mu bwenzi yatandikira awo yakukuba ayo tuwenigiraku mu bwenzi tyajayo nze ebyo tibikola wemba n'omuntu mba na muntu mulala tigaitako mwibanga liwamufumbira ng'oliyo wali weekozesaako ki ngaotoleku nti omwami mwene yali muzimbi nze nali n'omudaala nga ntundawo nana bitungulu biki ebyo nga bijja byali bijja naye era baida babiiba byona batwala abaibi baida munumba kwida kunkyo nga babitwaire mukayumba mwe nali mbitanga najja okwida kunkyo byona nga babitwaire batwala nana n'obufulu babitwala baleka abagaiga bonabona amativi agabagaiga gali eyo baida mukayumba mwali otereka obufulu n'enaana bintu ebitono baida baje nabyo baida babitwala kuba lwali lwakutaano entebe akatale kabayo bakutaano lwena linjira osuubula nga nsuubwire kola olunaku kiba kizibu otunda ku sente ediwera ati nali nsuubwire ng'ebintu birimu bingi ole yaida bwide kupakira mukakutiya yatwala najja okwida kunkyo okwigulawo nga muziramu waire yaleka mukamukene kalala so ono omusaada wo iwe okujja okumubayira yali azira ku mukazi wundi yali azira wali omuto so watuuka ebyobufumbo byalema ebyatuuka nawanika ngampulira binsuuseeko nakoba kangezeeku mboneku ni bano babajja eno okuluya ze nanje njiyeeku mbone najayo oku naabaayo oku aye era wona wajawa Saudi naabaayo nakolayo emyaka 2 n'emyezi 5 neira najja otuuka kye nali ndowooza tineekyaliwo nagana ku sente nga wazira sente wagaba walingeyo wakuba tumuweekuole 5 muweeku dada gundi 3 muweeku oba jasi baalya bulye tyagabangaku jasi baadilya bulye ate baali bantu nabaadilya oviire Saudi wajja okwira nga ewaka kyerere najja okwira nga waka kyerere wazira kiriwo
nabaku n'obusente buno bwetweterekera obwo naira nabo ako bakankole ki ntandikewo ku akantu ak'okukola n'ataawo ku akaduuka konna naako ke baidye bakola ki bayiba batwala buli kimu. Okay, tujje mpola mpola. Waira wovuye Saudi okwira muno wafuna kali bufumbo buyako mbe nkali funa bufumbo bundi ono busente watawo kwa kajumba wo bairoba natawo ko n'abaana bo wo bairoba wo bairo okolera woki ku mulima w'enkolera nali natamu omuceere kawunga sukaali bintu bityo nga n'ebirimu kali oti kaduuka kali oti kaduuka kati baidi babiba tibaibye ebyo bintu nti basitwire wabula obusente bwembeire ntundangawo nabaire ndiddi nabo nga ndijja mu tawuni kukola ki kusuubula bintu bundi ole yaidi yasitula kasawo yatwala mwabaire mu sente ng'emeka mabaire mu bukaire bubiri nga yakubaziza bubaza yambaziza wajira ku polisi wenjirayo naye nga nzira ndaga muntu yona bagitwaliremu nga benda ndaga muntu okujja okulipootinga nomusango bagwibye kyona kyetaaga ndaga muntu nde ntuuseyo bankoba benda ndaga muntu polisi yaweeyo ono yewaife iganga CPS obeere kulwaire waleere mumuyembaawo saageno mukisa kino ojja kubaawo otya tidi kubanga ekisinze kunesiba abaana balijja kwirayo ku isomero saa dino nzira genditandikira n'ekikumi kyenkoba nti nje ngule wala ekitabo nzira nga nesibye tidi wenditandikira bintu byonga biri kuneewuunyisa kubanga oti biri mu wakisiraani tidi mukulu yazidi kuba tidi kintambulira ku tidi ko naabaku namuvu kiboneka naabaku fe abasogo naabaku ebyo ebyekisogasoga ebyo wagabagobeku ebisiraani ebyo naabaku lwaki embeera buli kyogezaako okola kifa lwaki buli kyogezaako okola kifa tidi zena amagezi weganesibye tidi lwaki wanonenkelezaako keeyo nebabuuzaako lwaki ye buli kyogemaku obufumbo obusooka bwafa obufumbo bwokubiri bwona omusaada woyo otomaire emirimu wajja gyona bifiire yojja okolera abantu yabifa ogire Saudi oviireyo sente balire bulye oyisireku enotere wakaduuka obusente bwasigalawo bwona bayibye lwaki buli wogezaku nti kifa bufu emyezi tidi kiriwo oba waliwo kintambulirako oba mwojo gwa bwavu gwenda wakamwemu mube baavu tidi mpulira mbwe bayo emyeyo egy'obwavu niwe bwoli kulwana ino kati no twera tube baavu famire dibe baavu mu famire eyo oli okukukwaba aliko kuona esente mu famire mukika kyaibwe balimu wamuzeeyo yonka nezira sente nezira kuba ife buli kyetugezaako kyona kifa ekyokubiri nti ife famire yaife tonatona bakola kibatukyawa kati awo ndi buli kyemukolaku kyona kifa bufe naye mugezaako watanya nti mukole kinezira kitambula obufumbo obulobye emirimu dirobye buli mbeera egemye nga buli kyogezaako ezira kijja mu maiso kale koyere Saudi ayobera ogezaako okulunya ku basaada baire nkaali gwe wenna alina ebizibu byekinansi ebikusumbuwa otambuddeko biganye Aji Kigundu omusomi w'edduwa yagenda okuwonya. Aji Kigundu asangibwa mu kibuga ky'e Mukono ku Katosi Road. Mukubire ku namba y'essimu 0708 nkaaga 0321.
bonabona oyinza okuba oti bonabona nekirala noole wabivaako buve. Omuntu yotagezizaako okakasa oti oti bwaba bali kirala bonabona obona oti nekirala. aye ngaowira mule feeling sidenda oba obona nga bikoowa dibaamu naye ekisaya kituuka kuba oti kambyerekereze kubanga olwedde bala olinabo era noolwo lijjajja era lijja kuba ati nzaalira aye ngaolwisi eno lijja azaala era alekaawo ati era oyongere ku mugugu gundi ate nga gunookaali toli gusobola. so ngaotereka okuba oti abasira babona bali oti kirala aye wena owira mulengo olina obufumbo mbwenda ayo oti akwiramu nkokosaabale bye baakukola kyentya tiobuka kafuti jabu tolaga nti weba yakubwa ine era tajja kubanga bali awo tiddi mutonzi yasalawo naidde osalawo awo obaire obaawo osulaawo abasala bebe nga tibaida nga wekosakosaako kaduukaduuka nga abasala tibaida kwebayikirizaako kwawo baida baliwo naye nze tibawa biseera byange just weida oyogere kyoyogera omala oje niwo omuzibu wobanga wagwaku mukiina kabiri oyinza okuba tinda kwira mukiina mwena omwo. Okay kale olikuwa media ndi yazidi olusigira ndini kwagala Sharon obulamu bwe bubaire bwa kulumizibwa okuva mu buto paka eno yali so mukiseera kino oyenze buyambi ki kuti yazidi nenda kunamba nzi yazidi nza buyambi ndi wabusede oyenze tomana omuntu asobola okuba nga awulira emboozi yakati kanambeko ku Sharon yandiyenza okuyamba woli obubi wandiko byoti wano awakulesa yenze saadi nawandi obubi school fees w'abaana then ni capital saawa dino nebiri obubi nekyokulya nebindi obubi asobola yena ino okunambako anambeku bababa bamama baninaze omuntu yena ali eyo nga asobola okungemerako kuba saadino babitwaire kyembeire enkozesanga asobola okunamba ka school fees ka capital anambeku ntandikirawo ndakwebaza n'emmere y'abaana abaana bali basatu abali soma omukulu asoma kyakumeko omukulu guno omwaka ali mu senior 4. namba y'esimu eri etya saadi nonzira namba y'esimu kuba n'esimu baali twaire nkalifuna namba ntufu yenkozesa nti yiino oli kunkubira nkulyano esimu eryo lya muntu mwe yaziike kulikozesa kukukubirako kunonya nze tyenda abantu kuwida ku namba dange amasomo gaba mangi no nendaba aida oyo mwene esimu eri mukwano gwo oba ti mukwano gwo mukwano gwange muli banaiba tuteyo namba eyo sobola ogitayiti gidi mu mutwe saawa dino nze ninayo olikunkubirako eyo tugere mu maina gani amaina ngaide agalimu kale awali kwa Hawaii media Sharon bamwibye baibye waka baiba sente naisimu bali bili abaire akozesa so azaisimu ayo bobayenda okuyambako ku Sharon osobola okutukira ku namba eno 0755 42 87 in case you have any assistance you want to give to Sharon, the number on which you should get her is 0755 428749. Her phone was stolen and this is a phone of her friend, her neighbor. So you can just call on this number, then you link up with Sharon. Osobola kuba ku namba eno mwagamagana tomana osobola okumuyamba kuku wobanga toliyenze kubita ku namba edo you're not comfortable osobola okubita ku namba da yolisigala zidi YY media namba da yange deboko osobola okunkubira wankubira wampoba obuyambi abona obwa Sharon wa abandi diyo
n'enamba yange mwena alinayo nsobola okumufuna bambi so Sharon sansubire nti nebyo byoyinza okunkobera nebyo mwami Yazid oli ngeri yekindi mbe nebyo yongera mu kusaba abantu bakuyambe musira bugulanya nsaba abawuliriza mwena munambe bababa bamama mwena omuntu yenna alina obuyambi nsaba kunamba ku baana n'emmere ey'okulya waka bakulese bwerere sikulu fees ed'abaana onzira nebyo kale bambi tujja kuswika gano ababaire ku kirungi kyemukola wabula mbakobera nti enteekateeka tekujja mu maaso tubulanga wiiki ndala ebula yonna kunga 7 tuli ku Soview Hotel nga tujaguza emyaka 15 gya Yolisigira Yazid gy'amazzi amawulire abatuwagire kubambi mwebale naddala abakyala abali mu nsi ed'abazungu mutuwagiira ino mumpagiire eno babami bange Katonda abawa omukisa abawe ekyemwenda kyona n'ababandi abo nga bansuubiza nga bakaali kumpa bambi akaseera kawoireyo kanona akaseera bambi mungemereku enensi ezira yemalirira yakuyambagana tomana zeena ndikuyambako awandi zeena anamba ezera nendaba anambe zeena tiri bulungi bambi so nekyo Sharon musobola okumuyamba kuyena bambi embeera tinungi sobola okugula ku tiketi wawagira Yolisigira Yazid bambi ngawagira Yolisigira Yazid mwana webesede mu bikaado ng'omusiima ebyo byakosa mu myaka 15 nga ayamba abantu enamba dange diri okwo eda Yolisigira Yazid osobola okuyida mu inbox mu WhatsApp yange wakoti Yolisigira nze nkwoyireyo esente da tebba 2 oba tebba 3 oba nguze tiketi diti niwo otabe mu Kivulu ndi kujaja ku radio ngabira abantu abali kujja okuyida mu Kivulu tugabe amatiketi kudimu kusende ndi kujja okufuna mu Kivulu kino ekyokujja kuza emyaka 15 giri kujja kukozesebwa mu kuyamba abantu abazira mu asirizi